Ako osjećaš da ti je teško, da je život težak, da je život borba, da ti je teško, da je sve teško, teško mi. Znaš do kada će ti biti teško? Sve dok ne prihvatiš i zavoliš sebe. Sve dok ne prihvatiš sebe, svoj život, dok ne zavoliš sebe, svoj život, dok ne prihvatiš i zavoliš sebe. Ta tvoja autentičnost, ta tvoja moja svoja ti nosi lakoću, ti nosi ljubav, radost, ti donosi mir. Zato teško je samo dok ne prihvatiš i dok ne zavoliš sebe, svoj život. Zavoli sebe, zavoli svoj život i prigrli tu lakoću. Ali postani autentična, postani svoja. Počni živjeti sebe, svoju istinu, iz srca, iz duše, iz te ljubavi, iz ljubavi prema sebi. Jer ti zaslužuješ to. Zaslužuje i tvoja duša, i tvoj put, i tvoj život. Sve to zaslužuje tebe.